Allinne om boeken draait it boekefeest al lang net mear. Sa wurdt it feest iepene troch de Ingelsktalige mar Fryske band Illanoize. Al ha se wol in primeur, harren earste single yn it Frysk. Wylde gesichten, de druppels yn it rûn. Kostbere minsken, sûnder seuren, sûnder fertoan. Ik ha út Friese liefde oer it lok leard. Set dyn fûken noait twa kear yn deselde bocht fan deselde feart. It bysûndere is dat we gewoan mei in Ingelsktalige band begjinne, mar wol in Fryske band. En dy't dan jûn ek noch in Fryske primeur hawwe. Dus dat kin ek allegear by elkoar natuerlik. Dat hoecht allegear net yn fakjes en hokjes en sa. We smite gewoan alles troch elkoar. It giet derom dat we der in feest fan meitsje. En dat iderien tinkt fan hé, dy Fryske kultuer, dat, dêr wol ik mear fan witte. Ik wol dêr yndûke. It kadoboek is dit jier skreaun troch Hylke Speerstra en hyt De Treastfûgel. Mei dit boek kin op snein 16 oktober fergees reizge wurde mei trein en bus.